example, our free trade negotiations with ASEAN. But I also informed Prime Minister that Canada is very proud to be providing concessional financing to the tune of $15 million Canadian for the new solar park that's being built outside of Dili. So it's a very, very productive conversation, and I think we have a number of ideas on further collaboration moving forward. Sua Exelénsia Embaixadór Jay Statham, hanesan embaixadór non-rezidente Kanadá nian mai Timor-Leste, bazeadu iha Kanadá, nia sente onradu tebetebes hasoru Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ohin, no mós partisipa mós husi nia delegasaun, emprezárius ou empresas, kompañias husi Kanadá barak, hanesan BlackBerry, ASEAN, husi Kanadá ASEAN Business Council, no mós husi Asia Pacific Foundation Kanadá, sira mai atu esplora, tanba Timor tama ona ASEAN, entaun sira mai atu esplora oportunidade atu komérsiu ho Timor, atu avansa relasaun ekonomia ho Timor. Iha enkontru Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Embaixadór mós mensiona kona-ba investimentu Kanadá nian ho montante 50 milhões ba